Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm püf noktaları ile el açması cevizli burma baklava tarifi vereceğim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyor ve keyifli seyirler diliyorum. Tarifimiz için öncelikle uygun bir yoğurma kabı alıp içerisine 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt, kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 120 mililitredir. 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet orta boy yumurta, 1 paket yani 10 gram kabartma tozu, 1 dolu yemek kaşığı elma veya üzüm sirkesi ve 1 çimdik tuz ilave edip karışımı güzelce çırpalım. Yeterince çırptıktan sonra sıvı karışıma azar azar un ilavesi yaparak önce bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Hamur karıştırılmayacak kıvama geldiğinde kaşığı çıkartıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Sonuç olarak hafif ele yapışan yumuşacık bir hamur elde etmeliyiz. Elde ettiğimiz hamurun üzerini bir streç veya poşet yardımıyla hava almayacak şekilde güzelce kapatıp yarım saat kadar dinlenmeye alalım ve biz geçelim tatlımızın şerbetini hazırlamaya. Bunun için uygun bir tencere alıp içerisine 3 su bardağı toz şeker, ve 3,5 su bardağı su ilave edelim. Tencereyi ocağa alıp şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Daha sonra ise kaynamasını bekleyelim. Şerbetimiz kaynamaya başladığında içerisine 1-2 yemek kaşığı kadar limon suyu ilave edip 8-10 dakika kadar daha kaynatalım. Şerbetimiz mutlaka koyu kıvamda olmalı. Eğer kıvamı su gibi olursa tatlımızda hamur olur. Şu anda gördüğünüz gibi eğer kaşıktan yavaş yavaş damlıyor ise artık şerbetimiz hazırdır. Şimdi ocağı kapatalım ve tamamen soğuması için bir kenara alalım. Baklavamızı yağlamak için sade yağ kullanacağız. O yüzden 200 gram kadar eritilmiş tuzsuz tereyağını bir süzgeçten geçirelim. Üzerindeki tortuları ve dibindeki ayranı yağın içerisine kesinlikle karışmamalı. Tortudan birazcık üzerine toplanırsa onu da bir kaşıkla alalım. Hazır olan sade yağın içerisine 1 çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave edelim. Ve hamurumuz artık yeterince dinlenmiş. Şimdi dinlenen hamurdan parçalar kopartarak bezeler haline getirelim. Ben ortalama bir yumurta büyüklüğünde bezeler yaptım. Eğer ben daha büyük yufka açabilirim derseniz daha büyük bezeler de yapabilirsiniz. Toplamda 18 adet beze elde ettim. Şimdi hiç beklemeden ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açarken altına ve üzerine bolca nişasta serpebilirsiniz. Ben buğday nişastası kullandım. Açmış olduğumuz hamurların bekleme aşamasında birbirlerine yapışmalarını önlemek için aralarına buzdolabı poşeti yerleştirelim.
Ve bezelerin tamamını açtım. Şimdi bu şekilde en az 1 saat kadar dinlenmeye alıyorum. Dilerseniz bir gece öncesinden hazırlayıp ertesi gün açmaya devam edebilirsiniz. Dinlenen hamurlardan bir tanesini alıp altına ve üzerine bolca nişasta serperek açabildiğimiz kadar büyüklükte açalım. Ve yufkamızı artık yeteri büyüklükte açtım. Şöyle gördüğünüz gibi incecik oldu. Eğer daha önce hiç denemediyseniz bile gözünüzü kesinlikle korkutmanıza gerek yok. Gerçekten de normal yufkadan bile kolay açılan bir hamur. Şimdi hazır olan yufkamızın üzerine 2 dolu yemek kaşığı kadar çekilmiş ceviz içi ilave edip her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Elimize ince bir oklava alıp yufkamızı rulo haline getirelim. Hamurun her iki tarafından içe doğru bastırarak elimizle şekil verelim. Hazır olan ruloyu önceden yağlamış olduğumuz fırın tepsisine yerleştirelim ve geriye kalan hamurlara da aynı işlemleri uygulayalım. Ve yufkaların tamamına aynı işlemleri uygulayarak fırın tepsisine dizdim. Şimdi ise baklavamızı dilimleyelim ki hem yağını hem de şerbetini güzel çeksin. Bu arada kanalımda farklı el açması baklava tariflerim de var. Eğer izlemek isterseniz ekranın sağ üst köşesindeki karta tıklayabilir veya kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Sıra geldi baklavamızı yağlamaya. Önceden hazırlamış olduğumuz sade ve sıvı yağ karışımını baklavamızın üzerine gezdirdikten sonra fırça yardımıyla her tarafına güzelce sürelim ki pişerken üzerinde yanıklar oluşmasın. Yağlama işlemi bittikten sonra yağın içerisine tamamen çekmesi için baklavamızı 5 dakika kadar dinlendirelim. Daha sonra ise 165 derece fırında üzeri ve altı tamamen kızarıncaya kadar pişirelim. Ortalama pişme süresi 1 saattir. Sürekli çevirerek her tarafının eşit bir şekilde pişmesine özen gösterelim. Fırından çıkan baklavamızı 1 dakika kadar dinlendirdikten sonra soğuk şerbet ile buluşturalım. Baklavamızı şerbetledikten sonra tamamen soğuyana kadar dinlendirelim. Ve baklavamız artık servise hazırdır. Hiç tereddüt etmeden gözü kapalı deneyebilirsiniz. Gerçekten de çıtır çıtır ve muhteşem bir lezzet. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz
Bana destek olmak adına videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir. Hatta aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak isterseniz sosyal medya hesaplarınızda, isterseniz de WhatsApp hesabınızda tarifimi aileniz ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolu tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.